Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından yayınlanan hava tahmin raporuna göre yarın Nevşehir genelinde karla karışık yağmur etkili olacak. Nevşehir'de son günlerde gözler yeni hava tahminlerine çevrilmişti. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından yayınlanan 5 günlük hava tahmin raporuna göre Nevşehir ilçelerinde yarın karla karışık yağmurlu hava etkili olacak. Rapora göre Perşembe günü az bulutlu hava hakim olacak. Cuma günü sisli hava ve hafta sonu ise az bulutlu hava hakim olacak. 4 Aralık Çarşamba günü karla karışık yağmurlu bir hava bekleniyor. Sıcaklıklar biraz düşerek -2 ile 4 derece arasında olacak. İlçelerde de hava genelde karla karışık yağmurlu hava olacak ve en düşük sıcaklık yine Derinkuyu'da -7 derece olarak kaydedilecek.